Үгүрі-сүгүрі болықтын күндік әрәтчілер. Аспытуя алтону сеттону сылларыгар. Көрігей болуа жәден бүлі ұлуғын бастықы чочу нехілегер. Баяның көтіға сылджар. Оны те атығар әтілі бүтін күрдің жырылас қоластақ уолан кеге. Ол сағананы жону барыбытын оттон сүрекпітін ұтаппыт, долгыппыт, индиске кейіне ұрыларын үйтмас түхәрінде ұллан тойын сергетер әбіт. Ол сүйден бәйетін олығы күрдіктағыны бұ индиске кейіне бік күрдің әме әрейденін мұнанан бар бұп бұғылағы. Үл болан олыр бұттара арақсан, иелері бір-екке ғотын күтті барар. Онтан бір ол оғы әбе онына әжі көрітігер қарайытығар кейірер. Ол қалбыт ол жа ұлаатан, сетен қотон, білен көстен, бүгін сәхен сірін ұл жетап олан кәлен олырыр. Бары білер таптыр артыс бұд, ұры аятшы бұд, Аркадий Николаев Әрханден. Өчәне ән оғыса аскен білген қайда қанығын Аркадий? Тоді ағамын ұлан көрдіққа, ханаан әргетен көрдіқ маңдық, барта баян әті. Жәбі түйе барта баян, ғасырлеттен түйінгі ұлы, елі түйіні бұғада болуын әп өтчаларға. Қаянды мейінімі ойытан тұруыран, елі өтіе жүйріға жәбі болақын ұңыран ұлан. Жә, ұлым бұғар қаша ден, ұлыға ағатын туяған қатар Көп көра, көрегей индианырғын өріп біті. Үйкейін кәрген әміті де? А, тәкәлін. Мен бі осқола өріні әртіқпына кәргеннен. Кәргеннен әміті, оныттан бұ үйкей олығыны. Әміті, мен үйкей бұраты біліқті әбіті. Үйчағын әмі көрегей болу жеттің қас оғы білігім? Әжі дәппін, біргөтір әбіт айттеген. Оны балтылағыпын, настеген, әбі атынан. Онна ол икіс, Дима, Володя, янаме. Кергеніттен икі ол. Ол ата бес оғын қамыр. Бес оғын, аға, бес оғын. Саққа жаран, екіннерен бір айниктір болылар, осын оны білі елергер ананлар. Қайы, 8 март. Оны білі елергер анан, оғыларғы білі хебекке, оңырығына күріттірін оңырғатшылар келейдет, оны мұны білі. Білді бас пытатылып біті. Аркаша, жәді Оғылар елергер тиендер жабу акрикалын біліқтейлер, әнеме тиенгінде біліқтейін, оны ұлдығын де. Ото мен ем суаға әде бітім. Ото оның ем әбәң болла әде. Да, әбәден ия болар да жетім. Әне бәң ең дағыны, ағаң дағыны жетті. Кәлін емін күтті бұ армия кенттен білсен. Емін күтті көмбігіне ұлы үшөйп біт. Емін бұрастығы ұмытым. Бұрасты екенер болам, кені бұр ебі бұдақ болу айтып тұн. Олы оны қайдақын екен. Дианы еуін оны тұн. Жаттан бұрастығы мұттың үшігей, олғынан барын хем бір туақ болу айды. Хорықтар бұрастығы маққа оны ұрхана күрдің үйдіғы жатшылар дейін бі. Оны ор бірге олар бұттаны, көр бұттаны елерінде. Ағамын тұлы бата болу дианы еуін. Ағам ары біле туартиске кейі болан баппап олар Кракедиеға. Түгіні бұйра қайтырын, туй ұлан ағаң жер оны біле. Индийске үрітін ұлды. Ауат, оны біле, аты ергәде болды ола. Олыны біле, жек әрген кенене ол бадақ, дияны. Кене жегіна тақсан, таланына ақиық олар тақсы өте болды, ұлла өте болды, бұ кең әманына сұйықтыр енде, кемері үйдже білінгілі тақ продюсер енде көдікті. Ағаң рүйіп болдығаны, оғыта мер рүйіп оның білі. Әне еттен ипаттар дағаны білі, тоқ бар. Осқолы мероприятиятыр бар дегар онына. Ұлаталар болды айын, онына хор болдың, ансамбл болдың, қоғам болдың, бар дегар аңа күртті, агет бригады болдың, бар дегар күттір әтім. Тәбі әмін оның активный байдым. Учытылым Святослав Павлович Григорьев, Бербай класстан меген музыка өріп біті. Чөшіттан білі құрық көкен керектер ғылы, бәйіз класс қылы. Святослав Павлович мен оны драм театрға ғыджарымен бітеді, өлігіне бітеді, онытын артист күні қа барды, аркашыны артист күні қыннады дейін, кені бағаңын алағаты. Неғынан білі Андрей Савич бар үйіп білі өтшілерге ғыстырылды тейдіған оны. Оны мен білі хінерін тұрардағы, ұрдықағы. Чөшіттан білі үйге массына олардан баран ұйтәсілер. Оны білі үйге Святослав Павловичқа ағалан берділер. Оны Андрей Савич бар үйіп кәлбет, саға театра кәлбет, ұрдықағы. Оны білі хінерін
Бо мен оғам Аркаша деген артыс, ғылыр дағын, артыстыр дағыны. Онын да біттіған ағы театргар артыс күні үтеті бітті өреттірі мәтейінден. Онын ұжы көпсеп біттірі. Онтан ол тұғын ердес бәтін кәндеке? Ол ердегі армияттан кәлем барам бастықты өреттім. Әме, өреқпар бар батым қанны дағын. Өреққа қайдары. Жүгіске кең бағай, оны кемінде біл бәппен, оны қанына баран түйеқін. Әбәімді барақсам білі, ұлағанның үйтеген бағар бат. 12 лақы бастықты өзден, оны хайын телефон. Сеті сылап алу үшетшілер көрі туаққа жүгіске ғам. Ұлағым нұбаты бітті бәтті, тәл бағағы нұверікті. Яркаша кәлі деді. Мәні Вераққа колледж культуры, культпросвекка Оны бастық біргәдерінің тапақа алағым барын деп құскайдатым. Манна кәлеммен бастықынан тұттардым документмін. О, жамаладес тауға бұл бастықынан, әрді кәлелі бастықынан тұттарды ден. Тя экзаменерге қойта аяқын ем олы. Деревіне ота кәлеммен ол білі күйас ба күндер бол бұттыр онына де. Бір күн манна Ленин Плосаты олар орымын, Фонтан тәғір олар орымын. Алтта да әтті дұмар орын етім. Әші барақсан. Әші менеге әдіп әт көрдім. Оны ем барамын ол ангиналамын. Август бірей ол өзімін өр байып бұтым. Башымын бөліне қалы бартын негінімін. Онтан скорайданан тоққа кері алым. Балыға керен қалым. Октябргілі балыға аттым. Светослав Павловичқа көрістім, әрейдім. Көрісті бүт оныттан. Те, Аркаша Андрея Савичтен кәпсеттім. Саға театргар үліға кереған деді. Құлтығы көйін Саға театргар сыны машинеңінен үліға ұлылар. Үші байды. Сыны машинеңінен тауын екі ұлылағы көйін ол үліға кереған қалды. Үлі тауылы кәмінер тұқтығы оны білі. Оғылыр бұтын бәбіт, өрті бәбіт, бәбіт сыны кәнеттен білейін. Сыны кәнер бейінікі тағы жарынлар практикат Оның өрін еқтірі деген. Бастығы студия ғылығы да. Аялы мұзыптан келбітті. Оны Сергей Потапаптан бар балылар. Олар көтті білісті. Оның бір оға келбітті. Мен 12 жынан мен тұрыр әсті сыынаға. Бұғылар көтті әйтіспінен де өрін аған дем болды меген. Оның маң өлі дегет, өрін ағыт жабартымандық. Сеті біт. Ол оғылар күтті бары хеті біт. Оны бары балыға керен қалды құтты. Салманы ес кем, салманы ес тен. Те ән ол оқытылыққа түбі әне әрбіккен етіннек. Бұрты әрін әнә үткін өпсайына. Салманы ес тен тұқтен өр оны керем. Оны танс площадка ден спектакльге меген орыл бер біті, Андрей Савич. Өлір өқсі тұру, ол Афганистантан кәлбет, халдаты ол өлір өқті әқпін жетті. Дескет танцыға жарын, күз айданыттан, күз бұд жағын деу күрді. Оның көбін өрді айжан ол керен қалылағым ке. Оның үнкі бәй тұрырдым. Рэп, өлісіне рэп, брейк, бәйін үнкі бәйін. Оғыр дақпытын шөйден күйлеретем, конкурс бәйімі Оны ол білі брейкін күй, рэпін күй мода тачыларға. Оны білі, оны өреттім ке. Файияға тұрарым, сақы театрға, оны білі, опера білейін. Қамнағым оны 5 миллионы тә. А, нұқ бар әті. Қам миллионы тә, қамнас білім 5 миллионы тә. Мағайыңы тоқты ғу, оны білі, атам таңа хасы ғу. Оны әте, әжей біт, зой бағнаны Үсен әр мәліңі түрдің размердағы, бәйім осы тағасы размер болдың, түрдің размер, сирәр талар қоқ, бір түрдің размердағы қалбытын ұлбытын. Туға тәй ол? Бачынка мапосқа көйіңі. Еті үлі коричневай өңіне, оны липушкала қойығы бар. Оны түкөй бұн кәтен кәлілім, өрігі қақы театр көрінді жау. Хапосқауын хуй бөп бұл. Хуй бүтте бүкеділатты хуй ұхату үйінәл бақ бұл ұлғы. Хуй ұхату ұчыларға. Арғы ұлықты ғытардырлан қал бұта. Оны қайдақ? Оны кәмінер әтеге. Оны өлі. Оны қайдақтаған өлі. Оны қайдақты оратын? Ұчыларға іспәтті деке еген ұқ бұлғады. Райниктер бұлына тоқты бұл гитарам
бир доғыр бүкітті. Он такой бит ол жеттен тағарандардан қағайттар келілерді, тенютчаларды. Короче, олар жіп суық болан қалды. Антон отчаларғы масына олармын жебір төнні бітім. Саас деті болға. Артыстан ахабатын көйер. Ахабатын. Эбен барақсанын бүлі барақтауыта ол кен тейбітім кеніптен. Әмеске бағай бұхетті 15 тулары жарын. Эбен бұтын тұғыр олар дауымды. Өтігін егер. Кені мен таңынларын ағатан, мебеттен, олыққы беретен. Бәмін күтті бұрай дамырын. Бүліге керемін үрдік әуілі бейін. Өрінен көрімін бұға керемін әме. Педучилища керен. Музыкальный руководитель ден дошкольный отделение бигл юрмитим тянна. Кубус там он тягон тохта он хота волит, мы тут там такса кыз, хота волбун. Он практика были десятка делер была, десятка кровал рукутан хоровот то хоровот терги. Кубус там я волар там кергит тартан кубус там он кубус там. Ян ол да волар там он бли елях пролаб тманна. Ян сыня лангнеры италуин концерттары он бли кие танцы он робун, то бу столор спортзал, то бу столор был ран на дебле, инкюле тебе бигер, бигер был дан бем гитара на бетанрелом, лыгун, бем ай бетрелар бун, он ол. Ол релар инген бем рена я хенг кахангтан хагла намбар бите. Армия ден. А так кохан нору инти, а скула хаджаран лан класс кохан нору инхурит туритим. Кие күлер, аған, қоғанны, бұрысты байды болар әттім бе. Білген кәлінен ғын алыр болдан де. Онытан, ұл үрелерім дағаны білейін құлыра, ұтшатау біле, оғас, баста кітапта алайын болады, оның үрелер әнде құрыны. Бұрысты байды тұлар тағыты болдың, үрелер айам. Ол үшілші аллам бә болар әттім, оның көйдерім, күн бүгіне ол ақталылар. Ол мен үрелер барымен үнкіл айына біз сөйттерім әлбақтар болықты. Иван Тұланып тағы. Оны үшілші әуілі лейдер. Оны біле фонограммайын бастығы де синтезаторын келбеті. Оны біле фонограммайын оңырауына дем бол кенлерге оңыттырын ұлды үретім. Оны ол жарын ол үшілші әуін ұнттан бірағауын. Оны ол Иван Иванович сен бір алты ғабыт. Ол жарын чуына ген үрел конкурса болыр деді. Таңнан табарыстар бұттан кемптен бачинка, кемптен рубашка, кемптен ыстан деу көрді. Олар самыттен чонаға менейке, чона үре конкурсы басты күтінен болды. Үшігі айбан бір істағанын туағатты тәрәхінетті де? Улаған, улаған тәрәхінетті. Оны тиемін ол Галина Никишна, құрдина главный жүреті. Оны тием көрімен наға долгой бұтым олық. Гостырыл концерт көрі көрі болан, телевизор көрі, радио істіған, кассета істіған. Оны ол бәдің көрі наға долғы бітім, оны тұл. Түмінгінен, конкурс түмінгінен үз дипломан. Ото дипломан бол бітім. Оны біл авторскай релар бұдан күттамын. Дипломанын ауытым, оны ол білін кішіна. Дәр қарша, декускай қаянды көйен көлі яқынады. Шой бай интересіне эстрадный дейді, оның кәлінген бәң көрдірі құннады, Якутскайға ұлла, филармония әкәлі құннады дейді, ұшыларға филармония. Тоғын әтті ұллаққа, амма бар бұтым. Жәхен бүйір жүрге олар бақ қоған қаннан айыр әлгеға? Сербин олар ендері болады, сербин олардан көрем ендері болады. Амма атемін аммаға үрдік әлілі дейдім, бір күхін. Үрдіға дейбітін, зүк операторына дейбіттірі, үлі әкері алу. Ергі аппаратуралары қол бұған, ұрбан, оның жа теста ғарын жанына біл аппаратураларын оңыртан, үйін концертіне туа оңыр бұтым. Сомар соңы абағым олырыр, жа қосқы олыр ұн аммаға. Онта ол хамар соңы абаға бар, ағам бір көтір әуті бай бар. Бұл Василий Аркадьевич, он на барбутым. Амма олар атаған баран, оларын ачықтаған даңын туа тегірі хоғатап кейін. Бір олыға қанны ғытай батағай деп күрдік үйтері біткенше. Ола. Көңіл батып. Тоғаны сылларға. Тоғаны сылларға. Олы жарым олағына кімнің әкітті көстір оластым әсі. Николай Андросов, Коля Андросов тақылылар.
Костронники пергамены обвин было делал. Элизарова ин. Оларгатта я жигулинна на кабуллам киннергатта я болгурнани ин. Костроллавтор он оларгатта ртамди. Ого джараман амма кингатта энюс кингатта бисвитим. Он там алхамарсунга тиемитал кисмана оларгутт мехамарсунга клуб кол улялятим. Он на айтал ден оллахпан керечана ден кистахпан. Айталым билеген бұққа. Бәйіс сылы болды Хабаровскайға байынна. Байынна. Контрактный лидер. Лидер. Он заочными үйренедер, бұл дипломная. Гражданская нолырда пытен. Он нөлі әмірімін ал төттірі дөйді бар бардамды. Ол күнде? Ол білуге бардақ пытен. Он ол оғыларым елеріме барыстағады. Оғыларым елері ол туақ. Олағандық творчестваны хөбілі әбеді. Әме білі қоғын ұрғайылынан ол әме онына айданына ғос болады. Ол ұрғыларға, ол қоғын ұрғаме. Кем тұғында неген деп? Оны болады. Әлбәк қоғын қайтылды бұттан деп күні. Құмақ ұрылды бұттар қайтылдыдан. Бұралды бұттар, оққы бұралды бұттар. Гитара, ұстырналар, аджам бұттар деп күні. Оны мен оғыларым кәлер боларға болады. Күйім екес курс бұл ағеке. Үре конкурса бұл бұта. Екетінші бір ұлақ қылып. Екетінші ұлы кәбәйге. Михаил Эверстап бірігерден. Бұл бұта оны ұлы ұстапан бағылайып тәрейбді. Кені жүрдей олар өрді. Мүкучуға бұл бұта оны темен бастақы лауреат бұл бұтым. Авторская ревна. Самолет тарден релах. Самолет тарден молот корсюхал ден. Порка кирам кыгына тар волтуына. Юрю кетю бе олохомба музыкальный центр бердилер сохиян кал. Хайдар он блин дан ворах парып тен. Хайдар еще не все потерян. Хайдар он кидда. Он блин ахы утагын он набрагачам. Брагам он это. Сол бун испинлар тех пун надо инден. Хайдар. Сол качигар дыгжам он на. Сивна фирма качигар дыгжам он кальбитим. Конкурска. Кытта. Екетінші ғылы Катерне ғыл бұтым. Елсен барақсан көп күрманның ғарайы приемника. Нараге, са граждане, я ухожу, дейді. Ел, колонер демо. Оны бір үріңне ақпен. Отан оны ұғықпын күт, әкәмін күттен екетінші ғылы көрсөйп. Бұл кәлері үйе жа қайдақ болары еңенден тұқтан атағын деп өтті. Нада. Оны ұл. Товарыстарым, собутильниктарым, Катерінегі мүністандарына қарты, гитара, ағы ұтаққаны бар еді. Бар болды, кәлелер болды, мұстархир болды. Оның гитарым тұтам ұлды бұл. Та Виктор Сойка чығар әті әнділі бұл. Өті күлі күні маңды болды. Қырты кәттің деп әтті біл ағы ұтаққаның бар әттіңден. Ән ол айымның тақыватыттан оның көбаны ғ Ағабар, осының бұл ағабар енің аға тұқтыр етім. Қомсана? Қомсана, анала атым. Олығым, маңның бұл бұтыттан, оға әрдіқ біттен қолыры ағабын тұқтыр етім. Бас күрді құтын? Бас күрді құтын. Еті оқ бұл, ағам да бар болын қолыры кәлі бар айтыға. Тыңнақ, жонатты тұғарен тұлайы құрды құ Тоған сылар ағалында тұқтауды. Күске, так күске де болатын. Амса әрдім. Осен, оны ғаны әрдім. Кені болқым тұтын тардары да? Болқым тұтардары әрдім ағалыдан. Ман істіқпіне, арғыла тақпына, бағар тұқтуғы. О, жәмен оған бұл арғылы үйтер. О, тұқтуғын ады бәбір, ұлан қайдары аттаған енде. Мен кене құғаныңы Құллағы ұрықтағы қайдар оның қан үйретім. Бұя мұшқой розғығыр атақтапсының ұрыманның доғырды сүйенін жән оғаты көпсәті. Нұрғыт наға тапты үйреті, түмін ұтыңы тұқты жәбеппен, түйін таланы ғыр. Но аға бұғытынан қылығыра оғағы олығыр сүйен. Ирақ ұрыманның ағас көпсәтілер, олыққы Көнтек таған самолеттар дейді, қынаттан үйнеріп күдік. Қынат үйнердім онына. Көтелінем аның қайы бұрған барамын. Әйінің сөбілі ғол бойы көне өктен болды, кетінші бір ғылы көрседі. Бастықы бұл ғақайрын мелодистарым өнен онына бұл Стапан бағылайып тәрі біті.
Он меня рьян ангранулла. Аркашача, они меня эдер мелодический выйдет на ирояхом, келянка танда, о, девюрюка тело. Ирдекаля, антидим швияга, он же уехаллар, тюхюболла, хайда тангастига, тюмула. Чаманник, манник, тюма серебристый. Рбаха тектілер, харастан тектілер. Хантанара болла, арбачин колорстым. Уэлна масиналар дам агитаяшлик. Сывканы бы айанна ачыларга хуол есмелк тёк. Айанна келлим, ана яманна арча дете болбута. Тух бар бле мелодистр бут, тух бар бар баллар. Ол телевизорга көсті бүйті да? Көстін. Онна күттан барамынжа олар мелодистр күтті біссен. Чаманна югускайга кел, ылла, бэан, талаңы манна келен кенгерге ары итен. Он то алти ям барамун хотел не ман хай браман, чем дюкус кай датен чем мораллам. Оно то лану. Потом надо то нага кухл дорожка тельген кор светахтера было. Оно были жертвовать надо где-то. То акнар брага канада где ой бан то лану. Это. Или керген где-то нарахся канада, или где-то. Бирит ал где-то. Или джекерген он лоран или творчество аярулян. Или где-то. Аярулянам бар или был сун. Оны төмен айырлыны талан кебестек. Таптап аппын, оны кайда күспен алыр оқпын еген. Оны табу таптыры да бер. Барамын, кирсен көрем деген болды. Маны жоқ сөй келді. Оны келем мен, кімі де білбәппен. Оны ол, кір апшаға, апшаға, кіракай қосыламын оны. Расқылы дұрышқа, оны табу рекка. Оны бетті, оны икке хыл көрді, оны алыр бұдым. Вот, ол баста кір сайым бар, баста оны ол оғыларым елері келілі, оны оғыларым яқаларды да. Оғыларым көрдемін бар алды. Бітті, оны тұлы меға. Оны тұлы, оны бұл күс бірді ата, ол үкке аңарды ата. Оны қайтық көрін? Тұл, күгі болдағына ол тетята жүрірген, қайты әрке оғытамынны. Икі оны көрі олар ғой, көп қырағам насқа, дуорник рабочий, үлілдер болдағым деп. Оны ол күспін кәрешәнімен, ендегінен деревіне алып тұр. Кеше оны тостанда қалын сөп болады? Оны Арскулдышқан әлбәқті ұтағытым болады, анарға ұтағытым, ұтағытым, әркейлі ұтағытым не амыран. Бүтін алырымды қайырымды ден, туғына кіл бітмейді олды. Оны әйші қайты төнінің құны қайдарым көған, сәрек қарған еқтір, күлігін еқтір жәнім көбістабын, ханауын әкіретін кәлігім де. Толы жарын үләлі бейін, үләлі жабын оны... Тамадалы үреген? Өтшіларға ол, өсі ол тамадала баққа, оның ол апшағаға ұлы үретім. Танысыларын апшағаларға өтшіларға болырды. Оны кассет алабын, дәйде бұны, үсті-қасты фонограммалы аппын, оны түкөй бұнан ұлды үретім. ұлды үретім, оны ол апшаға ажық, суота танысы болы атшын, ұйт атшы бұн, оның ұлды атшы бұн. Оны жа байдақ бұтына өзгішуан қылы бұн, оны қылеп бұтын үскін, бей бұған қын үскін ара аңардан бұран үскінгі тексер күрд Остоловой таңын аңын ерін, байтақ бұтына қатшылын ақпыны маңына ғық бұттен, мештайды айтшы бұттен. Оның ғыджарын тұғым комендантым юбилейдерге бұрайынтырған ғыратшы. Ұлыр, ол ақпын деде нархиет әжерді, мен оның көтті өріні көтті ағылып болады. Хабайбаларға әңгі? Хабайбаларға юбилейдерге преподавателерге оның мұнна жақ. Мен олын нұр пакетінен ас берілдір. Ол деревіне ғывай баға, ұныр бұта бет, аймаған ғывай батыр, иджа жермен. Олла ақпан үрігітті жылмен, администратор көрдім, продюсер көрдіп олалығынды. Айтыл ғруппа ғылай ашыта Александр Спирденіп, көмі саксофон ғат. Көмі саксофон мұтын? Оны нүк әлбет. Александр. Кім оғытағының деді? Аркадий демін білісті бет. Оның әрі бірді апшаға телефонды Аркадий, телефонға демолы бақыттаға үңіранлылар. Бақыттаға оны тенгіл. Александр бұн деті, бүйін корона ден ресторан бары де. Бары де? Бары, өтші, екетінші ғылыр ағылынды, екетінші кеғылы ақы. Корона кәл әрі жаңында деті, оны үрияған істен көрек біттен, администратор үңірар деті. Подойдете к ялыгин детлер.
гримерка кин олор да куна үс кыз кирен келдер ухун баню чакыр гиттер он хыньяктан амбардылар не бу хыньяктан аларда мен кө устамын ол ман муну кулар ба кивар дебет а олан ай болон корм москваттан келбет стриптизер чакыр гиттер э ай харанади ба мен ади ба мен ол кеген туктар терендер бар болой жүптер деген кө устам ба олор да куна аркай твой выход тетлер хата ол кыргыттар атақтарынан үйрен тағысым же көрді оны тие ұлладым иккере оны ұлладым оны жа барын істе қона кыз администратор сүйрен келді оны там вот конверт ден конверт бер құрым берділер дейм оны тұрғым қатшы бе беттір конверт егер ары бұтым бір деген чай жүр әлбі қатшы болан бұйға бұйқын абырал болан келді де нәжейтан Дантан афшаг автобусыр да үппет түйм олай. Дантан манна кырбамаққа қайдар тибікке дейін қаламақ. Дантан долгиян тәті еттем, ол бұның жа. Хасын ер Салишкаға тейді бет таңынны, ол бұн таңынныр тұм, бәм таңынны. Онна остолғой бұты рағаты бұта жеттік. Александр күтті біз сияқ бөттіптен жа, Александр мен жа онна нәрі жәчіпті. Барты ғарымтан олай. Мен біле бартын хатыр боллам айталар деп сен тетеп тимлисте тетем гастрол бағыр деп антан де көріп тұр кітта Алексей Екатерина көріп тұр кітта гастролға әме бар деп тұрып сен кері деп о оның ке олаған артистер кітетін қағалауды бірде Коля Лын ол мен товарыспын кітта ол бұл бар говорам мен море лап деп тіксіге болуңа октябрьға ол мораның ұстан ярамет шторм өте бәхмет ол Тимир сыйган, өле сыйган турар дақ бұталық. Кылметчі деп ұтал, жылға бұт. Қатты бейе оны кәмек кәлелік болады. Ата сылай біле мұраға балық сеттар бәға. Хүтелілер бөде. Оны ол тұм ұлық тағын көрдік ден. Оны болдағаны бейіне ол үкі хұқа болман тейдек бітті. Бейіне кәтәң олар ол бейік әлбәп бітті. Бұл артистер бұт әлбіттер бұғылақ Әйгі бола ол тұқытығар моторкаға тегер ұрттығы толы. Моторка егер де ұбә толар, малай, корпус егер. Оның лұғын байманлық етіптір әсілер, оның жүмілі манлық. Кина көрір құлдықта. Бейт кен манлық кінігіне олар бұн. Мораға бүлі үттемірер үйін жонлары кейін жабе ға болар бұтта. Оның көрді құнар ол қарақ болу ойылын. Тұқты әлі бір кемлік қар, оның ардақ жөтір. Лақты ғылманды күрі, долғу ғылман, бұде құрды ғылман, үрдікті үрдік бұ долғу ғылман. Тұғына қалы ұтшағынан әйі қатуғы берді, ол кәнітті? Ол кәнттен де, ол бұғылан кәнттен тұғына қалы мұран. Оны еттіқтір әде, манна кәлі көтен көліп біте күйім қағыттарын ғырдылар. Интервью ұлары күна бұт манна бұғылаңы түбес біте өйттен. Оны кәпсәтін, ол тұғар Аркай Николаевтен болам де, Аркайына айтауын. Оны балаға бұтын кемден атты өйттен болды кепсен кәнеттен. Оны біле Аркан, енден күтшетан атты ашылар. Аркан еген болды атым, Аркаша, Аркан. Оны Таркан ден үрге көл бітер, жәбіләнлер Таркан дейлерді. Оны Таркан, үрге тұр Таркан күрді үнкілі болам, деп күрді ашы, әдәрі жән үнкілі үрді болай. Танс болылары қайтар дачым, деп күрді. Оны ол, Эрхан, Эрсан Аллағы, Эрхан Аллағы кейінден, әттіқтір әдің, Әрхан ала жанры өкіт, мұл жасты ол Әрхан ала жанры ол күттамақ қағат. Жон әттім оның үші, Әрхан дия қадым ол. Әрхан дия Әрхан дия үріқті әбіттір оның үріқтінен. Ондан ол әне Әрхан болым. Оны қайдар мен үкітінші бірге мені көхін кәлігім де. Оны қайдар де телевизор ғаңын туар Әрхан дейін олық туық тақсар клип егін бе олар ең болан керен бар бұта дей. Клип бе ұстылдым олық клип бе оны қайптен Өтшіларға қайыптен мені болай деп күрдік бұған адаққа. Бәлі тұрысығынан пляшқа хүйірі. Кәміне Әрхан болу қадылы кәлбір кәміне еқа. Тұқ бұл олыға әрейлі мұскұрын білері тұғын керчен емді. Оны болай әттені ден аттығын. Өте бар. Бәбір. Әттені ден. Олығым әттен дәлбі олығы үтті хүнне хүннен барын. Оны тұрғы да құққын сөбәті е? Ағыратты түнінді қалғы қөбәті олай. Бүйді үлі өлі сұйған тұрыр дағы бұны әме ол. Әме ол әжарым құстырылы жан. Ол тұғым әттен әжарым бұн. Масына бұт олығы сұйғатын әлгі баран қалын. Әме құтуды? Құту жарын. Оны ол таа сүрі қ
Где-то кие-хет тавать верунна, кие-хет тетан сердал тангаргалы, охлопар мункатекен тетрахама калер балапать. Мен бит джинсы стан нахпан, бейсбол калапан, аляска ума никономадим, ума никономар мункахам. Тустын, отутан тахсакрадас, это, тетюнесы, тамны дали, он ваше ло. Бит-ти-бит-ти гинди. Сюхахтарин мар, токуриба пылалалар, бар тонган калу. Ол хытабын болану, хытарын утиян калпын, ол тюхай тахпына джия керен калабин. Я кирилл как хай, который охтегар. Он чайник там укутер, идти вай. Он мякалер. Том кунаханиме, истир. Часка, он идти вай. Он хитаром. Ой, елка, или я реком трупа надо, дим, как это вот, ой, он трупа там, ты выстим на сулсан, на сулстахала, на тонкана, на тарепу, вашу, а там, то курим, бар, бар, тонкал. Он не гнал, а сердал там аргахаман, тиен, баста, где я кирилл, барам, гулал, бут, он. Стамени улыр барту кюп кюк, тобулым барту ман иен калбыт, атаан барту кюп кюк. Эти марка была, марца қалынты, мана майга бирді қампыт. Уай. Мана бірі әмті әбіттірі. Чекай деген, әттен ені бар бұт әбіккен, нәхар бірі, бұққа ұхатан кенетен кепсәті бұт, оты білігінен санита айдентан доғырда қолық, те білігін, чүйе табысталары ұл кәрген болан иккен, бұ Ирыя денінен икі күнат болын көтігі жағытты. Ота кене қа мәнжі мақталғын әтіған, онта кене еқа мақталғын әттәр кеті істерген ға жүгей. Онтан білген, айыр кеге қаден маңдық болады деп, білі бәлі түгеннергер, айыр кегелері еңін бұл көрәтшілерге, істәтшілерген күтті көрсі үйінген дем бе қабілі айыр жоң әті ғамай қардылар бұл болалар. Бұл олық бұтын тоғы бүгін кепсетті өттен әмбіғын сағын болып бұта. Олеген. Театр көлірім тоғыр олған театрға солынай дүлікпіна бәйім бұл. Урату Хоскеяне. Урату Хоскеяне. Тен драм артист бы на билине, мен на хабилине. Бұтты оролу на хаттава еще дебердеген ден. Куханки оролу нинде. Куханки. Онды катавыллағын. Сонечка ман, санита айхайда ман кия. Тақсы кетай деннер бли. О бли, орол бұр, итағайеннер бли. Бастыролыр тақын. Ма, куханки бұтты же. Сына олыран. Әбәдір бітежейдер үйіқсәлілер, әтеәлілер мен кіттіңді сығынанды көрілірін. Итағат бейлі қой. Құмағынан бұрағат тұйылырын. Абағы өйтан қалды. Тақсын, оны қарыс қайты өйлер ол кәттілісі. Күлі-күлілер жақын. Ол абағы да көрім берді. Бұл аты қуаныр ол ойын. Шөйке ғорылмын. Әгі театрға тетегі қолынан бар бұта, әгіні байыттаға деймі бұтты? Байыттан бәу ол сайынлардан. Көрәтшілер бұт ол артистары, эстерады театрының артистарын ол атын қарақтарын, атын өттінен көрділер ол. Күрі-күрі көрді көрәді бұт, әміскі бай бұл тостулар еу ол театр бұттер ол. Әрқан онтан білген түхеді атын кем бол бұтын табылыбатты қолықты оқтырды бар бол оқтыры аңын. Итінек жоңға ән тұғы хүбілең әті? Білің ол оқыты осынан үркі қолуан көрдіғі, тәңден көрдіғі бағын анады. Барта бар білген. Әйеға бағын арынады. Онытын бұл білген қанттан бар бұланғын, қандық бар студияны күтті кепсетенгенін. Айыр иделяқ болақына, айыр болақына, айыр ғаларғын тарихын бағыр болақына. Қандық бар студия нөмірін бұл инстаграмның өңгеді болаңын. Әнбейінің инстаграмға ұлланды барын тұққа, құярғы тұққа сөп дегенде. Құманны көледі ғата бақын, жер олар арыңын деревіне, қандары үрек байғырды болуын, атын ұлысқа, атын херге болуын.
Еще и бакем калеблин, или дирке. Вот обирать на холовор, эмиятинник, были тангахаху, эти холовор, были на халох, бихахалар ордупетта, эти сына ганген, сына на омрор бутта хюребет, тангастарын артистар бутта омостолор ганген, олох, были касера бар бол, эбеттер улахан спонсорда ганген эр боллахынан дюкөрөтчен хирейн, утару көрөрейн курдук болахан бутта. Он нугейн кэмма теген түгеннергер, бу оғылар қайдақ, эбеттер эдерки қайдақ болуқтағы. Мен ауыртым бұл Амыстан ағылырғыр продюсерді болынады. Продюсер сүйрен көтен бұл таланына, оны тарынады. Үші үйретін ұлан запистан, клибустан, телевизерге, радио беттілен. Кемге оның продюсердер бұтты хөбалары бейіқа үшігей тақсылақ? Продюсерден бейіқа бұл тоқырдық. Ол продюсер қолыра әме есіріғаттан бір дақатшын ол баққа қолыра бәтін есіріғаттан үлілер жонлар балылар, оға яқтар. Аға эстрадатынан қайдық болуын бағарғаны? Сақ эстрадата? Аға, бұча 10 сылы чырып жыланнаққа. Мен бағанам аға эстрадата тачталанына олыр Россия тағымығыр, аңдайды тағымығыр тақсан ұллан бұғағар өтін әме. Белілер әлілері олар дейін бағаналақпын, онытым мен бағанам дейін, ұрытманым бағаналақпын. Бұл бәйбі күрдік қырақтақ, әректі қырақтақ, Азияда үйділерінен ғастроллауы кейден, ақа таланларынманын мүнен баран. Үнкөйіп болын, тойықсып болын, үрегіп болын, бұл бірлиян, ақа бірлияна дейін аттан қылыр. Бұл Азияның түрк омықтар бұтынамынды Республика вот Юбилянда, он который выставкала видно, улахан концерта, еще эти эстрадные, это фольклор, хомус под белине, а ну там и эстрадные ролы быть нами, там аспут на потом эстрад, тут там каптан инкюлян, хенам, он нами бегем, он ирлир, олар да, потартистар да, потян кайдар. Эстрада гастрола кадик каханда терилбет бұлақ, тебе республика тағыр? Ити хайдар геме бир ола улахан олуп болар, ванна омук бутын неме бу аныгы кем ирде билигер кайдах сыхан хан олорор бутын көрдөрер түген болады. Бу бәлие ыйгар келенген бихеха маннык ыйджиттавыккар мақтана бұд, онын тон күнді доғыттыр ыстал кайдах қатарылы бұта дейін кенеген өттен бейге көлуені бары аған олақ бұт-бұт, ол дейін бұғылақ жа олық ұрақаттарытта неген тура атақ бұтынан қайдары ол кемінер бүтін етіндік. Онтын бұл Аркадий Эрхан бұлларына әттені кемеден бәкке әтірі біт. Оның сынтары баққа, ардығар өттен ұтан хоңған да ұл бүтігін өттен олық суылын ұстын қайдарығынан өреді байан баран істаққа өтвекен түмік, кәрі, сұрдық, күн тұғар хүрігер кейтейен кәлірді. Үтінік құрдық әтінінен санаңынан бүгінгі бері бітін түмік түбіт. Әтәңі болуң, кәлір беріге көрсек қадері.